Wel, croeso i ddarllediad fideo Eglwys Efengyledd Caerfyrddin ar gyfer dydd Sul 5 o Ebrill. Yn ymwybodol iawn mae dyma Sul cynta'r mis a mae'n teimlo'n chwythig iawn bod ni ddim yn medru ymgasglu o gwmpas bwrdd yr arglwydd ar ddechrau'r mis fel yn ôl yn harfer. Ond ni'n ddiolchgar bod gan Dduw i air i ni, bywiol yw gair Duw. A dyna beth ni'n mynd i wneud gyda'n benna bore yma nawr, yw ystyried gair Duw gyda'n gilydd. Nawr, fi'n mynd i weddio am ychydig mewn eiliad, os ydych chi am osod y fideo ar saib i chithau i weddio eich hunain am fendith ar ychydig amser fyddwn ni'n treulio mwyn gilydd, mae croeso i chi wneud hynny. Ein tad, ni'n diolch i ti nad wyt ti wedi dy gyfyngu mewn unrhyw ffordd ac ni'n diolch i ti bod y air di yn wir yn fywiol. Ac felly ni'n gofyn i ti yn syml o arglwydd i fendithio y gair byddwn ni yn ei ystyried gyda'n gilydd yn awr a hynny gogoniant i ddenw di. Amen. Rwy am ddarllen rhannau o'r ysgrythur, rhannau weddol gyfarwydd i ni. Mae'r rhan gynta yn dod o Eseia pennod 49, a fe fyddai'n darllen o adnod 8 hyd at ddiwedd y bennod. Ac yna fe fyddwn ni'n troi ar ôl hynny at Rifeiniaid pennod 8. Felly Eseia pennod 49 ac adnod 8 i ddechrau. Fel hyn y dywed yr arglwydd, a tebaf di yn adeg ffafr, ath gynorthwyo ar ddydd iachawdwriaeth. Cadwaf di, ath osod yn gyfamod i'r bobl. Adferaf y tir a rhannu'r tiroedd anrhaeth yn etifeddiaeth, a dywedaf wrth y carcharorion, ewch allan, ac wrth y rhai mewn tywyllwch, dewch i'r golau. Cant bori ar fin y ffyrdd, a chael porfa ar y moelydd. Ni newynant ac ni sychedant, ni fydd gwres na hael yn ei taro oherwydd un sy'n tosturio wrthynt, sy'n ei harwain, ac yn ei tywys at ffynhonnau o ddŵr. Gwnaf bob mynydd yn ffordd a llenwi o dan y llwybrau. Y mae'r rhai yn dod o bell, a'r rhai o'r gogledd a'r gorllewin ac eraill o wlad Sinim. Can nefoedd, gorfoledda ddeiar, bloeddiwch gani. Fynyddoedd, canis y mae'r arglwydd yn cysuro i bobl ac yn tosturio wrth ei dreiniaid. Dywedodd Sion, gwrthododd yr arglwydd fi, ac anghofiodd fy arglwydd fi. A anghofia gwraig ei phlentyn signo neu fam blentyn ei chroth. Fe allant hwy anghofio, ond nid anghofia fi di. Edrych, rwyf wedi dy gerfio ar gledr fy nwylo, y mae dy furiau bob amser o flaen fy llygaid. Y mae dy adeiladwyr yn gyflymach na'r rhai sy'n dy ddinistrio, ac y mae dy anrheithwyr wedi mynd ymaith. Edrych o ddamgylch a gwel, y mae pawb yn ymgasglu ac yn dod atat. Cyn wired am bod yn fyw, medd yr arglwydd, byddwn ei gwisgo i gyd fel addurn ac yn ei rhwymo amdanat fel y gwnaf priodferch. Bydd dy ffeithwch a thanialwch a thir anrhaeth yn rhy gyfyng bellach i'r preswylwyr, gan fod dy ddifodwyr ymhell i ffwrdd. Bydd y plant anwyd yn nidd dy alar yn dweud eto'n hyglyw, nid oes digon o le i mi, symud draw i mi gael lle i fyw. Yna y dywedi ynot y hun, pwy a genhedlodd yr haen i mi, a minnau'n weddw ac yn ddiblant. Yr oeddwn ni mewn ceithglyd ac yn ddigartref, pwy a'i magodd hwy. Yn wir, roeddwn ni wedi fy ngadael ar fy mhen fy hun, o ble yn te y daeth yr haen.
Fel hyn y dywed yr arglwydd Dduw. Rhof arwydd am llaw i'r genhedloedd, a choda fy maner i'r bobloedd, a dygant dyfeibion yn ei mynwes, a chludod y ferched ar ei hysgwydd. Bydd brenhinoedd yn dadau maith i ti a'i tywysogesau yn famau maith i ti, plygant i'r llawr o flaen a llyfu llwch dy draed. Yna ac ei wybod mae myfi yw'r arglwydd, ac na siomi'r neb sy'n disgwyl wrthyf. A ddygir ysbail o ddiar y cadarn, a ryddhau'r carcharor o lawr gormeswr. Fel hyn y dywed yr arglwydd, fe ddygir carcharor o lawr cadarn, ac fe ryddhau'r ysbail o lawr gormeswr. Myfi fydd yn dadlau ath gyhuddwyr ac yn gwaredu dy blant. Gwna fy'r iddo thrymwyr fwytau cnawd eu hunain a meddwa fwyau gwaed eu hunain fel y gwyn. Yna caiff pawb wybod mae myfi, yr arglwydd, yw dy waredydd, ac mae un cadarn Jacob yw dy achubydd. Ac ni nawr yn troi hefyd at i ddarllen rhan o lythyr Paul at y Rhufeiniaid, a darllen yn benodol o benod 8. Penod 8 a adnod 18 ymlaen. Yr wyf fi'n cyfri, nad yw dioddefiadau'r presennol, yw cymharu a'r gogoniant sydd ar gael ei ddatguddio i ni. Yn wir, y mae'r greadigaeth yn disgwyl yn dair am I blant Duw gael ei datguddio, oherwydd darosdyngwyd y greadigaeth I oferedd, nid o'i dewis ei hun, ond trwy'r hwn a'i darostyngodd. Yn y gobaith y cael greadigaeth hithau ei ryddhau o gaethiwed a llygredigaeth, a'i dwyn I ryddid a gogoniant plant Duw. Oherwydd fe wyddwn fod yr holl greadigaeth yn ocheneidio ac mewn gwewyr drwyddi hyd heddiw, ac nid y greadigaeth yn unig ond nyni sydd â blaenffrwyth yr ysbryd gennym yr ydym ninnau'n ochneidio yno mewn hunain wrth ddisgwyl ein mabwysiad yn blant Duw, sef ryddhad ein corff o gaethiwed. Oherwydd yn y gobaith hwn y cawsom ein hachub. Ond nid gobaith mor gobaith sy'n gweld. Pwy sy'n gobeithio am yr hyn mae'n ei weld? Yr hyn nad ydym yn ei weld yw gwrthrych gobaith. Ac felly yr ydym yn dal I aros amdano mewn amynedd. Yn yr un modd, y mae'r ysbryd yn ein cynorthwyo yn ein gwendid, oherwydd ni wyddom ni sut y dylem weddio, ond y mae'r ysbryd ei hun yn ymbil trosom ag ocheneidiau y tu hwnt eiriau, ac y mae Dyw'n sy'n chwilio calonnau dynol yn deall bwriad yr ysbryd mae ymbil y mae dros y saint yn ôl ewyllus Duw. Gwyddom fod Duw ym mhob peth yn gweithio daioni gyda'r rhai sy'n ei garu. Neu falle fel I ni yn meddwl amdano, fod pob peth yn cydweithio daioni i'r rhai sy'n caru Duw. Y rhai sydd wedi ei galw yn ôl ei fwriad, oherwydd cyn ei bod hwy fe'i hadnabu, a'i rhagordeinio I fod yn un ffyrdd ac un wedd a'i fab, fel mae cyntafynedig fyddai ef ymhlith pobl lawer. A'r rhai a ragordeiniodd fe'i galwodd hefyd, a'r rhai a alwodd fe'i cyfiawnhawodd hefyd, a'r rhai a'i gyfiawnhawodd fe'i gogoneddodd hefyd. O ystyried hyn oll, beth a ddywedwn? Os yw Duw trosom, pwy sydd yn ein herbyn? Nid arbedodd Duw ei fab ei hun, ond ei draddodi I farwolaeth trosom ni oll. Ac os rhoddodd ei fab, sut y gall beidio a rhoi pob peth I ni gydag ef?
Pwy sydd i ddwyn cyhuddiad yn erbyn etholedigion Duw? Duw yw'r un sy'n dyfarnu'n gyfiawn. Pwy sydd yn ein collfarnu? Crist Iesu yw'r un a fi farw yn hytrach a gyfodwyd, yr un hefyd sydd ar ddeheulaw Duw, yr un sydd yn ymbil trosom. Pwy a'n gwahana ni oddi wrth gariad Crist? Ai gorthrymder, neu ing, neu erlyd, neu newyn, neu noethni, neu berygl, neu gleddyf? Hyn yn wir yw ein rhan, fel y mae'n ysgrifenedig, dy fwy'n di, fe'n rhoddi'r i farwolaeth drwy'r dydd, fe'n cyfrifir fel defaid i'w lladd. Ond yn y pethau hyn i gyd, y mae gennym fuddugoliaeth lwyr, trwy'r hwnna'n carodd ni. Rwyf yn gwbl sicr, na all nac angau, nac einioes, nac angylion, na thywysogaethau, na'r presennol, na'r dyfodol, na grymusterau, nac uchelderau, na dyfnderau, na dim arall a greuwyd, ein gwahanu ni oddi wrth gariad Duw yng Nghrist Iesu ein harglwydd. Fel ni yn ddiolchgar i Dduw am ei air i ni y bore yma. Wel, mi hoffen ni sylwi am ychydig yn awr ar y ran o'r ysgrythyr nes i ddarllen ar y dechrau, sef rhai adnodau, 2 adnod o Eseia 49, adnodau 14 ac 15. Yma nhw yn adnodau cymharol gyfarwydd i ni. Maen nhw'n darllen fel hyn: dywedodd Sion, gwrthododd yr arglwydd fi, ac anghofiodd fy arglwydd fi. A anghofia gwraig ei phlentyn sugno, neu fam blentyn ei chroth? Fe allant hwy anghofio, ond nid anghofiaf di. Felly, dyna'r rhan o'r ysgrythyr i ni am aros gydag am ychydig bach y bore yma. Nawr, mae cariad Duw at ei bobl yn fwy na chariad mam. Ein anhelyngdod, ac yn ymwybodol iawn o'n anhelyngdod, beth mae'r adnodau hyn yn dweud wrthon ni, fod cariad Duw at ei bobl nid yn unig fel cariad mam at ei phlentyn, ond yn fwy na chariad mam at ei phlentyn. A'r hyn sydd gyda ni yn yr adnodau yw 2 ymateb. Yr ymateb cyntaf yw ymateb anghrediniol Sion, neu pobl Dduw, tuag at addewidion cyfamodol Duw. Ac yn yr ail ymateb yw ymateb Duw i anghrediniaeth i bobl, ac felly dyna'r 2 faes, dyna'r 2 beth i ni'n ystyried y bore yma. Dewch i ni dreulio chydig yn edrych ar anghrediniaeth Sion. Cyn bod ni yn rithro i gondemnio bobl Dduw, mae Eseia yn ei cyfarch, fi'n credu bod werth i ni i fanylu ychydig ar nodweddion yr anghrediniaeth yma a gweld fod y dadansoddiad yn berthnasol i ni gymaint agoddau iddyn nhw. Gynta ni'n gweld yw bod anghrediniaeth yn gwrthod addewidion Duw. Yn adnodau 8 ymlaen, hyd at adnod 12, mae Duw yn rhoi addewidion cyfamodol i ddechrau. Mae'n dweud bod yr holl addewidion yn y gwas. Nawr, ni'n gwybod o'r Testament Newydd mae y gwas yn Eseia yw yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly mae'n dweud gyda'r ymynydd, trysorwyd gras, rhyw anherfynol stor yn Iesu Grist cyn rhoddi deddf i'r môr. Mae popeth yn ddo fe yn y gwas, fe sydd yn cael ei wneud gan Dduw yn gyfamod pobl. Yn ddo fe y mae'r hyn sydd gan Dduw
ar gyfer i bobl ac ynddo fe yn unig. Ac wrth gwrs, mae'r addewidion yn rhedeg, maen nhw yn llifo, maen nhw fel petai yn cael eu pentyrru un ar ôl y llall yng ngweddill y rhan yna o'r bennod. Mae yna etifeddiaeth yn cael ei addo, mae yna ryddid o gaethiwed, mae yna drawsnewidiad o oleuni, o dywyllwch i oleuni. Mae yna gynhaliaeth o ddydd i ddydd ar y ffordd ar y bererindod yn cael ei addo ac amddiffyniad a diwallu anghenion a symud pob rhwystrau pa mor uchel bynnag oedd y mynyddoedd neu pa mor isel bynnag oedd y pentydd, pa mor bell bynnag oedd y bobl oddi wrth ddiw. Fydde ddim byd yn rhwystro Dyw i gyflawni ei fwriadau. A'r cyfan, wrth gwrs, dan arweiniad tosturiol Dyw ei hunan fel ei bugail. Dyna'r addewidion, ond ac wrth gwrs, fel ni'n gweld yn y bennod, mae'r ymateb priodol yn un o orfoledd. Adnod 13 yn dweud wrthon ni fel hyn, wel, beth yw'r ymateb priodol? Can nefoedd, ymateb ffydd, yw gorfoledda ddeiar, bloeddiwch gan i fynyddoedd. Canis y mae'r arglwydd yn cysuro i bobl ac yn tosturio wrth ei dreiniaid. Ond yn edrych na ymateb ffydd, yr hyn ni'n gweld yn wyth bobl ddiw yw anghrediniaeth. Llwch chi ddychmygu falle Seion yn dweud, wel, popeth yn iawn, felly bod yr addewidion yma yn niferus ac yn fawr iawn, ond dyw nhw ddim i ni. Felly mae anghrediniaeth yn gwrthod addewidion Dyw. Mae anghrediniaeth hefyd yn pechu yn erbyn cymeriad Dyw. Mae Dyw yn dweud wrthon ni bod ei gymeriad yn un iawn, yn un cywir. Ond beth mae Seion yn dweud yw anghofiodd Dyw. A mae Dyw wedi gwrthhododd Dyw fi. Nawr, mae'r geiriau na'r un ystyr yn swno'n wylaidd iawn. Mae yna ryw elfen o drieni yn perthyn iddyn nhw. Ond chi'n gwybod mewn gwirionedd, hyn mae anghrediniaeth yn ei wneud yw cyhuddo Dyw. A mae'n cyhuddo Dyw ynghylch i gymeriad sylfaenol. Hynny yw, mae'n cyhuddo Dyw o fod wedi colli diddordeb yno ni. Mae anghrediniaeth yn cyhuddo Dyw o fod wedi bod yn esgeulus ohono ni mewn rhyw ffordd. Mae e'n neud Dyw mas i fod yn rhyw ddiw mympwyol. Na allwch chi ddibynnu arno fe. Neu Dyw sydd yn torri ei air, yn gwneud addewid ac yn torri addewid a heb fod yn cadw ei gyfamod. Dyna anghrediniaeth Seion, anghofiodd yr arglwydd fi. Peth arall ni'n gweld yw bod anghrediniaeth yn fydol ddall. Yn y rhan yma o'r ysgrythur, mae Eseia yn portreadu Seion yn y geithglyd. Dyw'r geithglyd ddim wedi digwydd to, ond mewn proffwydoliaeth mae'n eu portreadu nhw yn y geithglyd. Ac yma nhw yn y geithglyd yn methu gweld tu hwnt i fawredd Babylon. Hynny yw gymwyso hwnna, methu gweld fwy na'r byd o'n cwmpas ni, methu gweld mwy ond y byd. Maen nhw'n dweud, mae tu hwnt i Dduw, i'n hachub ni oddi yma, all Dyw byth yn hachub ni oddi yma, ac yn wir, mae yna ryw awgrym, falle bod nhw ddim yn moyn cael ei achub oddi yno, oherwydd maen nhw'n reit gyffwrddus yn eu geithglyd. Dyna gyd maen nhw'n gallu gweld yw mawredd Babylon, grym Babylon, prydferthwch Babylon, sefydlogrwydd Babylon, esmwythra Babylon, hyder Babylon, cyfoeth Babylon. Ac yng nghanol y cyfan, maen nhw'n methu gweld tu hwnt i hynny
i allu sydd yn llawer mwy. Nawr, ni'n byw mewn dyddiau o argyfwng, a pan mae argyfyngau fel hyn yn dod, ac eraill hefyd, mae'n atgoffa ni yn diwedd fod hyn i ni yn ei gredu sydd yn sefydlog, sydd yn gadarn mewn gwirionedd yn simsan, bod y byd yn simsan. Mae'r emyn yn dweud siglo mae y tir o danaf, darnau'n syrthio i ffwrdd o hyd. Mae'r unig le saff, yr unig le diogel i ni yw ymddiried yn yw holl alluog. Gyda'n ola ynglyn â'r angrediniaeth yma o ran i natur, ni'n gweld i fod yn beth twyllodrus ofnadw. Mae angrediniaeth yn twyllo ni i feddwl bod gwybod am Dduw yn ddigon, heb ei adnabod ac ymostwng iddo mewn ffydd. Chi'n gweld, mae Seion man yn dechnegol gywir. Mae'n medru rhoi'r enwau iawn ar Dduw. Mae'n galw'r Duw, yr arglwydd, Yahweh, Jehova, y Duw, ydwyf yr hwn ydwyf, Duw Jacob, Duw Moses. Ac yna, wrth gwrs, mae hefyd yn galw fe'n Adonai, y Duw sofran, y Duw sydd yn reoli ac yn teyrnasu. Ac eto, i bod i'n medru bod yn gywir iawn yn y ffordd y mae'n cyfeirio at Dduw, does na ddim ffydd, does na ddim ymddirieddaeth ynddo fe. Yn wir, mae'n mynd ymhellach ac yn gwneud rhyw broffes o fod Duw yn ddiwydd i hi, fy arglwydd meddai sydd wedi fy nghofio. Eto, doedd ddim ffydd, ddim ymddirieddaeth ynddo fe. Ac yna, wrth gwrs, mae angrediniaeth yn dwyllodrus yn y ffaith i bod ni'n twyllo'n hunain, mae'n peri ni dwyllo'n hunain. Seion yn y fan yma yn bio Duw, fel ni wedi gweld. Bio popeth, bio pob un, ond bio ei hunain, ac mae Duw yn ei atgoffa nhw ar ddechrau'r bennod sy'n dilyn, pennod 50 yn adnod gynta, meddai fe, nid o'n achos i, na, oherwydd eich camweddau y gwerthwyd chwi. Wel, falle bod e werth ein bod ni wedi treulio chydig amser fel yna yn ystyried beth mor ofnadwy yw angrediniaeth, yw peidio credu ac ymddiried yn ein Duw ni. Beth mor dwyllodrus yw e, beth mor ffôl yw e. Ac ni'n gorfod cydnabod, wrth gwrs, fod llawer iawn o'r angrediniaeth sy'n ni'n gweld yn Seion yn y penodau hyn, yn llechu hefyd yn ein calonnau ni. Ond beth am ymateb Duw, a dyma'r ail beth i ni am ystyried gyda'n gilydd. Beth am ymateb Duw? Wel, ymateb o gariad sydd gan Dduw, yn rhyfeddol iawn, yn annisgwyl iawn, yn syfrdanol iawn. I ni'n gweld mae ymateb o gariad sydd gydag tuag at ei bobl, a mae fel petai yn parhau i estyn ei law iddyn nhw, ac yn ei atgoffa nhw ac yn tanlinellu y ffaith ei fod yn eu caru nhw. Ac felly iddyn nhw, mae'r ymateb priodol yw iddyn nhw i ymostwng ac i gredu ynddo fe. Mae yr hyn i ni'n mynd i ystyried am ychydig gyda'n gilydd yn nodi un rhan o'r cariad hwnnw, cariad sy'n cywiro, a byddwn ni'n edrych arno fe mewn munud. Ond chi'n gwybod mae'r bennod yma, gweddill y bennod yma, jyst yn llawn o'r ffyrdd y mae Duw yn caru ei bobl. Mae yn ei cadarnhau nhw. Hynny yw, mae yn y weddill y bennod yn ailadrodd yr union a ddewidion, a mae wedi addo iddyn nhw eisoes yn adnodau 8 i 12 yn barod, mewn iaith wahanol, ond yr un ar ddewidion yw nhw, yr un yw nhw, a mae e'n cofio ei bobl. Hynny yw, mae bobl bob amser dan ei sylw fe, maen nhw bob amser yn ei olwg e. Does na ddim eiliad pryd nad yw i bobl yn wrthrychau ei sylw cariadus ef. Mae'n ei cofio nhw. Mae e yn ei casglu nhw. Mae e yn ei cenhedlu nhw.
mae e'n concro pob gelyn. Dyma gariad mawr sy'n cael ei arddangos yn y benod yma, ac os dyw e'n mynd, fe fyddwn ni'n ystyried rhai o'r agweddau yma rhywbryd eto. Ond bore yma nawr, ni yn ystyried y cariad yma sydd yn cywiro, adnod 15. Chi'n gweld, Dyw ddim yn gadael i'w bobl i feddwl yn fach ohono fe, a dyw e ddim yn gadael iddyn nhw i feddwl yn ddrwg o'i ymrwymiad iddyn nhw. Ac yma'n ei atgoffa nhw nawr, mewn ffordd dramatig iawn, bod ei gariad ef hyd yn oed yn fwy na chariad mam. Nawr, o edrych ar yr adnodau, adnod 15, byddech chi'n disgwyl bod dechrau'r adnod a diwedd yr adnod yn ddigon. Hynny yw, a anghofia gwraig ei phlentyn sugno, neu fam blentyn ei chroth. Ac yna gadael y rhan yn y canol a dweud, nid anghofia fi di. Hynny yw, dyle fod y gymhariaeth yma fod cariad Duw fel cariad mam yn ddigon i enni'n ffydd yn Seion ac iddyn nhw sylweddoli bod Duw yn eu caru nhw. Ac yn wir mae Duw yn defnyddio'r gymhariaeth yna mewn rhannau eraill o'r ysgrythur. Yn Eseia hunan benod 66 ac adnod 13, mae'n dweud fel hyn, fel y cysurir plentyn gan ei fam, bydda fi'n ei cysuro chwi, meddai Duw. Hynny yw, dyma'r safon ucha o ymrwymiad cariad welwn ni yn arwyneb deiar, cariad mam at ei phlentyn, yr ymrwymiad felly o'r natur ddyfnag a darna dan hael. Ac wrth gwrs yr ateb amlwg i gwestiwn Eseia yw anghofia gwraig ei phlentyn sugno neu fam blentyn neu chroth. Wel na, wrth gwrs neu fi ddim. Ond wrth gwrs mae Eseia yn dod man hyn ar ryw dos gref o reality i mewn hefyd i'r proffwydoliaeth ac i'r cywiriad yma. Oherwydd mae nawr yn dweud, ond fe allant hwy, meddwl fe anghofio, mae mam, hyd yn oed cariad mam at ei phlentyn, yn medru methu ac yn medru pallu. Yn y benod yma, adnod 21, mae Seion yn cael ei disgrifio fel gweddw ac fel rhywun oedd yn ddi-blant, felly wedi colli ei gŵr ac wedi colli ei phlant. Meibion wedi cael ei colli i ryfel, yn adeg y caeth gludo yma, rhyfeloedd oedd yn arwain i fyny at hynny. Plant, efallai, ifanc wedi marw gan newyn oherwydd rhyfel a gwarchau. A'r mame, y fam, ar un ystyr, dim ond mwyn gallu delio gyda'r galar yn gorfod bwrw y cof i atgofion i ffwrdd, i bwrw nhw i fod yn angof. C.S. Lewis yn ei lyfr Y Grief Observed yn neud y sylw yma bod e'n ffindo wrth gofio am ei wraig oedd wedi marw. Bod e'n ffindo bod e'n methu mwynhau yr atgofion oherwydd bod y galar yn ei oddiweddyd e. Cynddaredd cof meddwl rhywun am alar neu am hiraeth. Ac felly mae Eseia yn dweud, wel, mwyn symud ymlaen, fe allant hwy anghofio ac yn y dyddiau ni, llawer o ffyrdd yn driennus iawn, i ni'n gallu gweld esiamplau cyfoes iawn pan ni'n meddwl am erthyrlu, pryd mae y baban yn y groth yn cael ei ystyried fel peth. Surrogacy yn dod yn rhywbeth llawer mwy cyffredin nawr, lle mae'r reddf naturiol yna at y baban yn y wraig yn cael ei
i wasgu lawr fel petai'n cael ei wneud yn rhywbeth angof oherwydd bod y plentyn wedi addo i rywun arall. Plant yn cael ei cymeryd i ofal oherwydd esgelistra, neu oherwydd bod y rieni yn amrofiadol neu oherwydd bod nhw'n hunanol a'r plant yn goffo cael ei gwahanu a'r rhieni yn goffo symud ymlaen ac yn symud ymlaen. Mae Cariad Mam yn medru pallu. Ond yr hyn mae Eseia yn dweud wrthyn ni, mae Duw yn dweud wrthyn ni, fydd cariad Duw byth yn pallu tuag ati i bobl. Mae'n uwch i safon na'r ymrwymiad mwyaf ar wyneb daear. Mae'n ddyfnach ac yn gadarnach i natur na'r hyn y welwn ni yn y byd. Byth yn anghofio, byth yn bwrw ni yn angof. Ac yn ola mae'r cariad yma yn cael ei seilio ar gymeriad Duw ei hunan. Mae'r fi yma Duw yn ei ddefnyddio yn un cryf iawn, yn emphatic iawn. Nid jyst dweud, nid anghofiaf di, nid dyna sy'n yr adnod. Mae'n dweud, fe allant hwy anghofio, ond nid anghofiaf fi di. Dyna beth mae Duw yn dweud. Hynny yw, mae'n atgoffa Seion, atgoffa ni, mae ef yw e. I ni'n ymwneud ag a fe sydd yn ymwneud â ni. Y Duw anghyfnewidiol, y Duw tragwyddol, y Duw nad oes cysgod troedigaeth yn perthyn iddo, ac mae yn caru ni a chariad anfeidrol. Mae'r emyn yna, lle mae'r teitl i'r bregaeth yma'n dod, Cariad Mwy na Cariad Mam, tyma bach yn sentimental falle, ond mae'r rhan ohoni yn gweud calon y gwir, tywys di fi i'r dyfodol, na wela fi ond cam, cariad Duw fydd eto'n arwain, cariad mwy na chariad mam. Dewch i ni ymddiried yn ei gariad yn arbennig yn y dyddiau anodd yr hain, mwyn i enw. Amen.